tal? ¿Cómo estás? Ya estamos aquí en el servicio informativo de Juguetes Roma. Claro que sí, como todos los martes, Master Collector. Un super saludo a todos nuestros amigos que nos siguen en nuestras redes sociales, en TikTok, en Instagram, en X, y que están con nosotros allá los viernes, sábados y domingos desde las 11 de la mañana hasta las 8 de la noche. Viernes, sábado y domingo en calle Guatabampo y avenida Cuauhtémoc en la colonia Roma Sur. Claro que sí. ¿Cuál es la mejor manera de tener una super colección? Añádele más piezas, claro que sí. Master Collector. ¿Y qué te crees? Así como estuvimos platicando en nuestras redes sociales que se publicaron lo que viene, lo más nuevo, aparte de que ya llegaron transportadores, ya llegaron figuras japonesas, ya llegaron colecciones premium, ya llegaron muchas cosas, te comentamos en nuestras redes sociales que estaban llegando las piezas de Johnny Lightning. Los clásicos, el estilo británico, con carrocería en metal, chasis en metal, llantas de goma, no, otro nivel. Y vamos a comenzar este recorrido que te va a encantar, porque vamos a comenzar con las piezas retro. Mira, así es como iniciaron los Johnny Lightning. Vamos a verlo de cerca. Fíjate, se llaman Thunder Jets de Johnny Lightning. Nota el estilo del empaque, como estas piezas, en específico tiene 30 años. Fíjate cómo venían los empaques, que incluso tenían pues otro diseño más, no tan moderno, sino que se veía más austero. Hoy en estos días así lo vemos. Y que tenían, vamos a ajustarnos tantito acá para que se pueda ver. Tenían, como siempre, los Johnny Lightning, sus respectivas llantas de goma. Eso es clásico en los Johnny Lightning. Déjame ajusto aquí que se me vea. Ahí está. Fíjate, viene con sus llantas de goma. Esta pieza es un Hemi-Cuda. Llanta ancha en la parte de atrás. Pero si me hago para acá vas a notar que aparte de la carrocería todavía tiene fricción. Es decir, el pullback action. Tiene fricción. Es decir, no eran nada más los carritos con su carrocería en metal y sus llantas de goma, sino que también tenían toda la estructura para jugar con ellos. Fíjate como aquí dice, ¿recuerdas aquella Navidad cuando abrías un regalo especial? Ahora Playing Mantis recrea esos maravillosos juguetes a fricción. Fíjate, estaban enfocados para que no solamente fuera el carrito, sino que también tuviera fricción. Aquí ves lo que te comento. Entonces, en sus orígenes le añadían fricción al carrito, aparte de las llantas de goma. Este es un Hemi-Cuda de hace 30 años, 1990. Pues ya un poquito más de 30 años. Está muy bonita esta pieza para tu colección si te gustan las piezas retro. Y vamos a continuar con esta evolución. Posteriormente, Johnny Lightning, que ya sabes que es una marca británica y que tiene muy buen estilo. Fíjate que como no hacen tanta publicidad intensiva, así como lo hace la marca más popular de carritos, pues no son tan conocidos, pero quiero que veas el nivel que se cargan. Claro que sí. Ahora quiero que veas un 1971 Pontiac Judge, que viene con su carrocería en metal, llantas de goma Rines Kragar en cromo, detalles muy bonitos en estas escalas que abre el cofre, de los interiores, carrocería en metal. Fíjate los detalles que tiene atrás en la defensa. Ve qué padre. Y como no eran como la marca, que te digo, la marca más popular de carritos que suelen sacar, traían una fichita aquí que te dice cuántos se hacían dentro de esta tirada. El tipo de tarjeta es más grande, es más dura. Es decir, tienen mucha más calidad, ¿eh? Aparte de que también tienen las llantas en goma con grabado de tracción. Y fíjate cómo el chasis es metálico. O sea, metal, o sea, lo que se dice de veras de metal, no aleación, que le meten un poquito de zinc, sino que aquí notas que es metal. Viene con las llantas de goma con grabado de tracción, carrocería en metal, abre el cofre. Es un Pontiac GTO de Judge. Y qué padre está esto para tu colección. Estas son piezas que, aparte de que ya tienen un ratito, están muy bonitas. Ahí. Aquí vas a ver, aquí está, 1999, por aquí se ve, aquí que se me enfoque tantito, aquí está, 1999, Playing Mantis. O sea, dale una checada cuántos años tiene esta pieza. Qué padre está, sus interiores, aquí vienen en beige, con su carrocería en metal, sus llantas de goma, y pues ya estamos hablando de un ratito de esta pieza.
Una calidad muy diferente de la línea Muscle Cars USA. Aquí vas a ver que incluso hasta para hacer estos carros, no solamente tienen la patente del carro, sino hasta de los rines. Aquí dice Authentic Color Plus Kragar, que son el tipo de rin que tienen. O sea, tienen patente hasta para los rines. O sea, es otra calidad muy diferente, son escalas muy, muy bien detalladas que te van a gustar y te van a encantar para tu colección. ¡Claro que sí! Vamos a ponerlo por acá. Es el 1971 Pontiac GTO Judge. Y también Johnny Lightning, dependiendo de las regiones, dependiendo de las costumbres de las personas, saca ediciones especiales. Y fíjate, ¿te acuerdas que aquí en México somos los consumidores? Nos reconocen por ser los consumidores de Coca-Cola. Pues bueno, ¿qué te parecería tener la edición para México de un Chevy Bel Air? ¿Que te acuerdas que este lo utilizan mucho para el lowrider? Que viene con carrocería de metal, los rines en cromo, pintura real de carro, pintura automovilística. Ve nada más el chasis en metal, el nivel de detalle que tiene. Ahí le ves, fíjate cómo tiene ahí su tanque de combustible, el cigüeñal, todo lo que tiene para el motor, el tipo de suspensión y las llantas de goma con grabado de tracción. Pero lo más padre es para nosotros en México, es que esta es la edición dedicada para nosotros, porque vas a notar que aquí dice Coca-Cola marca registrada. Específicamente aquí ves cómo dice México. Esta es la edición que va dedicada a los mexicanos de Johnny Lightning, de uno de los carros más populares en México, en esos tiempos, en esa época, con su corcholatita de Coca-Cola, marca registrada. Qué bonito se ve. Imagínate tener un auto que es dedicado a México, específicamente de la colección de Johnny Lightning International Collection. Y que aparte, fíjate, se siente pesada se siente pesado la pieza porque, como verás, es metal en la carrocería. Ve el nivel de detalle que tiene aquí, qué bonito está. Fíjate, hasta el emblema aquí al frente, a ver si se nota aquí en el cofre. Al frente, digamos arriba de la parrilla. El emblema del carro se ve muy bonito, muy bien detallado. Y si eres fanático de la Coca-Cola y si eres fanático de los autos, te queda súper bien para tu colección este Chevy Bel Air de los actuales Lowrider, pero edición de Coca-Cola. Que aparte, fíjate, es el carro, pero esto que ves aquí que dice México es un portavasos. Es decir, para que tú pongas tu bebida favorita, la pones en tu portavasos de Johnny Lightning de la marca Coca-Cola. Aunque yo lo pondría el carro. Yo pondría el carro sobre esta parte y lo luciría. Claro que sí. Esta pieza aquí vas a ver que tiene ya, pues ya un ratito también de esas colecciones. De esta por aquí. Bueno, tiene tapado aquí con esta parte. Le voy a buscar, pero esta pieza también tiene 30 años. ¿Por qué? Porque es el tipo de tarjeta que es cuadrada y con el emblema así, como el que te acabo de enseñar hace un momento. Entonces ya tiene un ratito. Ideal para tu colección. Está súper padre. Este es el 1962 Chevy Bel Air, específicamente para México, de la colección de Coca-Cola. Donde más tomamos Coca-Cola es en México, claro que sí. Y vamos a subirle de nivel a tu colección. Si estas piezas te han gustado, te va a encantar. Hubo un auto que aquí en México fue muy popular, que era un deportivo. Pues ya estamos hablando de hace un ratito, ya de igual, pues ya casi 40 años. Era muy popular y era el Monte Carlo. ¿Te acuerdas que el Monte Carlo tenía una versión que era el Super Sport? Que aquí fue muy muy popular, incluso creo que el que se vendió aquí en México era en blanco. En Estados Unidos era el color negro. Vas a notar que tiene su turbocargador, llantas de goma, rines Kragar, el grabado de las llantas con Goodyear y su grabado de tracción con chasis en metal. Nota el detalle del metal. Mira el detalle del metal, las llantas de goma con grabado de tracción y aparte dicen Goodyear, sus rines Kragar, Monte Carlo Super Sport. Ve al frente el detalle que tiene. Obviamente trae espejos, ya sabes que la marca más popular no le pone espejos. Aquí sí tiene espejos y se le abre el cofre.
Entonces, fíjate, tienes una pieza de la colección que se llama Classic Gold Collection. Réplicas de los grandiosos clásicos históricos. Lo que yo te estaba comentando es que aquí, como ves, viene con la carrocería y el chasis en metal, auténticas llantas de goma, viene con una tarjeta conmemorativa del carro y auténticos rines Kragar, porque tiene la patente Classic Gold. Esta es la tarjeta con la que viene, edición limitada de 1986 Monte Carlo Super Sport. Ve qué padre está. Cofre abatible, llantas de goma con grabado de tracción, chasis en metal y grabadas Goodyear. Fíjate qué padre. Y yo creo que tú has de conocer al tío, al papá, que en su época este carro les encantaba. Les encantaba. Fue muy popular aquí en México el Monte Carlo, el Super Sport. Era así como un auto, un deportivo para los años 80, estamos hablando del 86. Y esta es parte de la colección de Johnny Lightning Classic Gold Collection. Bueno, más que padre está, claro que sí. No más para la colección de los clásicos aquí. Así que ya sabes que si alguien tiene un Monte Carlo, coméntale que lo viste en Juguetes Roma. Claro que sí. 55 10 12 51 15 en el catálogo virtual de WhatsApp. ¿Ya ves qué padres piezas? Estas piezas se antojan así. Estas sí para abrirlas, aunque ya tienen un ratote, ¿eh? Pero se antoja para abrirlas y exhibirlas, porque son piezas muy bonitas. Es del año 1999. Qué padre, todo lo que es o sea, la calidad que le meten en su respectiva carrocería, las llantas, que abra el cofre. Son escalas muy bonitas. Fíjate, aquí se alcanza a notar los interiores. Espejo, retrovisor, qué padre se ve. Vamos a ponerlo por acá, porque continuamos con los clásicos Classic Gold. Chulada, chulada. Siguiendo con estos de los años 80, los clásicos Muscle Car. Mira nada más. Ve qué bonito está este Corvette Stingray del 79. Una forma clásica, bonita que tiene este Corvette, que nunca, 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 sin importar el paso del tiempo, jamás va a dejar de ser hermosa. Vas a ver cómo tiene esta punta así como si estuviera así, como si fuera un tiburón. Se ve muy bonito con sus salpicaderotas. Viene en carrocería de metal. Obviamente también aquí le vas a ver sus llantas de goma. Llantas de goma y viene con los rines en cromo. El grabado de las llantas Goodyear, además de grabado aquí. Esta, aunque no tiene el grabado de tracción, ve el detalle del chasis, pero sí son llantas de goma, como te lo estaba comentando hace un momento. Authentic Real Wheels Series Rubber Tires. Fíjate, detalles tan bonitos que me gustan, como tiene el emblema aquí de Corvette en este costado. Aquí parece, ¿eh? Fíjate, hasta aquí esta parte de la colita con su spoiler. ¿Que te acuerdas que tenía sus dos calaveritas en la parte trasera? Que fue ese modelo que se hizo muy popular porque tenía las calaveritas redondas. Nada más. Los interiores en rojo para que le hagan juego. Y el frente. Vean el metal. El emblema de Corvette. Su tarjeta conmemorativa. Y también es de las ediciones Classic Gold Collection. De los autos más emblemáticos. Vi qué padre, qué bonito deportivo. Estas formas ya no se van a ver en los autos actuales. Ya ves que ya con la evolución de los autos eléctricos ya todo es así muy que parecen naves espaciales. No, o sea, debe tener el estilo, claro que sí. No, este estilo. Ve el frente, las salpicaderas, esa trompa larga que tiene. Sus llantotas, sus patotas, que incluso cuando va caminando como van dando la vuelta las rueditas, así las letritas van dando la vuelta. Eso me encanta en los Muscle Car. Su spoiler trasero, carrocería en metal y mica en lo que sería su parabrisas y medallón. ¡Qué padre! Añade esta pieza a tu colección del año 1999. Nada más. Esto es coleccionar con estilo. ¡Claro que sí! Mira nada más. Es pato, se ve hermoso este Corvette. Vamos a ponerlo por acá porque tengo que mostrarte otras piezas también de la colección Classic Gold. Y por qué no tener un Camaro Super Sport Pro Street del 69 para arrancones cuarto de milla, que le pusieron una pintura así como rosa fosforescente. Se ve padre.
Obviamente sus patotas, porque como es para arrancones cuarto de milla, ve nada más, unas patotas atrás, su chasis en metal y esas llantitas delgaditas, tiene grabado de tracción en las frontales. Chasis en metal, ve qué bonita pintura, esos detalles. Y los interiores con su respectivo roll bar y su rejilla de protección. La entrada del turbo cargador. Es un Camaro Super Sport Pro Street para arrancón cuarto de milla. Aquí vas a ver cómo tiene su paracaídas para el arrancón. Ah, es hermoso, así el poder de los Muscle Car. No, esos rines que tiene en cromo, las llantas de goma. Qué padre se ve. No, hombre, para un diorama así, poniéndole los semaforitos, poniéndole la pista y colocándole otro de los autos de arrancones cuarto de milla, como los que te mostramos en uno de los servicios informativos de lo que es de M2, también le quedaría súper bien y para ponerlo en competencia. Es el 1969 Pro Street Camaro Super Sport. Ah, qué padre está, con su tarjeta y de 1999. Estas piezas no puedes perdértelas en tu colección porque viene con rosita, con moradito, llantas de goma. Verás el nivel de detalle que tiene. Me encantan los carros que tienen este nivel de detalle y tienes unas escalas bien bonitas. Y que aparte sabes que no cualquiera las tiene porque pues ya tienen 30 años. Vamos a ponerlo por acá. Y ahora vamos a irnos un poquito con la historia dentro de esto de Johnny Lightning, que también hace ediciones conmemorativas, como lo que es el aniversario de las camionetas de distribución de Texaco. Fíjate qué bonito está, escala 1.64. Y aquí vas a notar como dice An Official Heritage Texaco Product. Es decir, es un producto licenciado de Texaco y es de las primeras distribuidoras de combustible de Texaco. Aquí es que dice Texaco Dealer Service Vehicle. Mira nomás. Aquí dice Restrooms. Viene en carrocería de metal. Viene con las llantas de goma en cara blanca. Los rines en cromo. Y una característica de super calidad cuando veas algo que tiene muy buen detalle es que Millo Exclusives es una marca que le pone un nivel de detalle. Ya te hemos enseñado en otro de los servicios informativos que hacen hasta accesorios para dioramas, figuritas en metal, lo que son los talleres de reparación, los complementos de herramientas y en este caso, no, es que padre está, le hace un homenaje a la camioneta de 1940, la Delivery Van, la cual se encargaba de distribuir lo que era el combustible. De Ford 1940 Ford Delivery Van es el nuevo capítulo en la historia de la calidad en las escalas de colección. Aquí ves su holograma de producto oficial de Texaco. Y ve qué padre está. Viene con chasis en metal, carrocería en metal, llantas de goma con grabado de tracción. Ve la pintura, el detalle, por ejemplo aquí en la toma de combustible. Pintura real automovilística. Y de estas se hicieron muy poquitas. De esta yo te sugeriría no la dejes pasar para tu colección, pues solamente se hicieron 2.400 piezas en todo el mundo. Aniversario de las gasolineras Texaco. Es que padre está. No, hombre, esta para un diorama así con una gasolinera estaría increíble. Añádela en tu colección, claro que sí. ¿Cuál es la mejor manera de tener una super colección? Añádele más piezas, claro que sí. Y si ya estamos platicando de añadir más piezas, ¿por qué no nos quedamos sin saludar? Aquí no podemos dejarlo pasar a nuestros super amigos Master Collector. Como son Sasha Alexandra Master. Y tienes que dar una checada en el grupo que publiqué un video que nos mandó de un custom que hizo. Y que hasta video musical le añadió Master Collector, Marco Di Giardino, Master. Dale una checada también en Juguetes Roma, el foro, el grupo de Facebook, donde vas a poder ver un diorama que se aventó de los Duques de Hazzard, donde se le puso el humo, cómo va saltando el carro, la chica, los letreros, el fondo. No, o sea, es Master dioramista, claro que sí. Marco Di Giardino es Master Collector. Isaac Reyes, Águila Dorada, un super saludo, que ya están por llegar más piezas M2 Águila Dorada, así que no te pierdas
nuestras publicaciones. Obed Castellán, Martín Mendiola, Alex Hot Wheels, Master Collector, Raúl Mustang, claro que sí. Carlos Miguel, que es Master de Robotech. Raúl Batman Way, Filiberto Batman, Leonardo Lío, que les encantan los clásicos. Señor Benja, Martín Coleccionista, señorita Karen, a su hijo Lalito, un super saludo. Que a su hijo Lalito ya lo sabemos que está muy sano y muy fuertote y que no ha perdido contacto con Juguetes Roma. Efraín García, Monster Charger, claro que sí. Miguel Moreno, Dioramas, Martín Star Wars, Marco Muscle Cars. Sergio, Sector Cero, Jeroco del Mustang Club, claro que sí. Luis, Coches, Películas, Flavio, Muscle Cars. Gabino Barrera, que es súper amigo de Juguetes Roma, es Monster Collector. A Carlos Germán y a Donovan. Y continuando con estas piezas, no, vamos a ir con algo Pro Master, para que hagas una colección así que digas, wow, tengo piezas que no cualquiera tiene, claro que sí. Te voy a presentar la Surf City, que es uno de los vehículos de surf, modificado Hot Rod, aquí me voy a encuadrar porque como que se me va. Viene con carrocería de metal, de nada más, sus llantitas de goma con grabado de tracción, su chasis en metal y tiene esos tonos pastel muy al estilo de los años 50 a 60. Y para hacerlo más notorio, esta edición especial de Johnny Lightning, que es muy rara, incluye un disco compacto con la canción Surf City de Jen Dean, Barry Wilson. Es decir, trae aquí unas canciones que van dedicadas a lo que es los Beach Boys, es decir, el rock, acá la onda super padre del surf. Y tienes tu vehículo que va enfocado a lo que es el surf, el rock and roll, a los arrancones, cuarto de milla. Y tienes la música para ambientar. Ve qué padre, viene con un disco compacto incluido. Vas a notar que de estos modelos aquí vienen saliendo varios. Para los 60 el nuevo estilo de la música llamada rock and roll. Y aquí vas a ver que incluso son varios modelos que ya te los estamos buscando en Juguetes Roma. Es una edición muy padre que viene así con su disco compacto. Y qué padre, viene con disco compacto con canción. Es decir, tienes un set que trae sus canciones específicas de lo que es el surf, los Beach Boys. Y aparte con tu vehículo que va enfocado a ello. ¿Qué más puedes pedir para tener algo en tu super colección? Añádele más piezas, claro que sí. Y piezas como estas, mira. Con llantas de goma, la pintura automovilística, ese acabado así como en madera que se utilizaba entre los años 50 ya casi para los 60. Llantas de goma, chasis en metal. Ve los detalles que tiene aquí tan bonitos. El toldo viene en mate y su motor acá al estilo de los cuarto de milla con su disco compacto. Entonces pones la música y tienes tu vehículo oficial. Qué padre están estas colecciones, muy bonitas. Y vas a notar que aquí este es del año 2000. Por aquí que se me encuadre, del año 2000. Ya estamos hablando de 25 años que tiene esta pieza. O sea, es algo que ya no cualquiera tiene. Y sobre todo los coleccionistas de lo retro. Y si estamos hablando de lo retro, ahora te voy a presentar otra pieza que te va a encantar, que está muy padre. Esto va a ser para tu colección Super Pro Master. ¿Cuál es la mejor manera de tener una super colección? Añádele más piezas, claro que sí. Y si es algo como esto, ya estás hablando de lujo. ¿Por qué hablamos de lujo? Porque vas a ver que estas son las ediciones Johnny Lightning, que le hacen un homenaje al auto que celebra cierta cantidad de tiempo. En este caso, celebra los 30 años del Camaro, de 1970 al 2000. O sea que, si esta pieza fue lanzada en el 2000, tiene 25 años. Pero ¿sabes qué es lo más padre? Que viene con una base de plástico donde colocas el vehículo. Trae su leyenda, 1970 Chevy Camaro RS, y una moneda metálica conmemorativa de 30 años del Camaro. Es decir, llevas la base, llevas la moneda y un vehículo súper detallado que aparte se le abre el cofre, que viene con llantas de goma, rines Kragar, pintura automovilística, chasis en metal, carrocería en metal. Y ¿sabes qué es lo más padre para los coleccionistas Master? Que tiene la tarjeta con la publicidad como se lanzó en su momento, que estamos hablando de 1970,
Así es como viene. Esto que te estoy escribiendo, aquí vas a notar cómo dice. Dice tarjeta incluida con una miniatura real de la publicidad que contenía. Medalla metálica con display. Y carrocería en metal. Con chasis en metal y llantas de goma. Sliver Dragon Master Collector. Claro que sí. Super Master Collector. Faltaba más. Aquí nos reunimos los Super Master Collectors. ¿Cuál es la mejor manera de tener una super colección? Añádele más piezas. Dale una checada. Este set te va a encantar. Fíjate qué padre está. Que viene con su base. Viene con su base plástica. Donde colocas tu Camaro. Y luego un soporte con moneda de metal. Una moneda metálica dorada. Que está súper padre. Llantas de goma. Carrocería en metal, chasis en metal, pintura real de carro y se le abre el cofre. Rines Kragar, porque acuérdate que tiene la licencia Johnny Lightning. O sea, Johnny Lightning se da el lujo hasta decirte que tiene la patente no solamente del carro o del color de la pintura, sino también de los rines. Y detalles tan bonitos que vas a notar aquí, me voy a acercar a ver que no se me desenfoque. Las llantas, aparte de traer grabado tracción, dicen Goodyear. Aquí me voy a acercar, aquí a ver si que se note. Goodyear GT F250. No más los detalles tan pequeñitos en las llantas. Y luego hasta en la salpicadera. Aquí viene el emblema de Camaro. Aquí en la salpicadera, en el costado. Interiores en negro. Los filitos que vienen al lado del poste. Hacia el medallón y hacia el parabrisas. Y qué padre está. Estas son piezas de las Pro Master. Incluso te sugieren aquí en Johnny Lightning que puedes tener también los sets, que no te preocupes, los estamos buscando en Juguetes Roma para los coleccionistas. Master Collector, Marco Villarino, Master hermano. Ahorita estoy platicando precisamente en el servicio informativo de tu super diorama de los Duques de Hazzard, además de otros. Y muchas gracias, que quedó increíble una pieza que ya también saben ustedes, amigos, se puede hacer específicamente. Marco Villardino es súper artista, que fue dedicada a la camioneta de la CFE. Dale una checada en Juguetes Roma del Foro y mándanos una foto de tu colección también, ¿por qué no? Mira más qué padre está esta pieza. Esto es lujo. Me voy a acercar para acá para que se pueda ver. Mira más qué padre. Con su moneda metálica, su base. En dorado el emblema Johnny Lightning. Faltaba más. Ya nomás. Carrocería en metal, llantas de goma, la publicidad oficial y base en plástico. Estas son piezas de lujo para tu colección. Piezas que no cualquiera tiene. Y es lo más padre. ¿Cuál es la mejor manera de tener una super colección? Añádele más piezas. Estas son las piezas que te he presentado en el servicio informativo de este martes, dedicado a los Muscle Car en Johnny Lightning. La edición de aniversario de 1970 del Camaro RS con su ficha metálica, base, exhibidora. Si te gusta también la música rock y los autos clásicos, también mira más, The Surf City, Jan and Dean, con carrocería de metal y su respectivo compacto, con la música del rock and roll, Rock and Rollers. También te he presentado de las ediciones Classic Gold Collection, réplicas de autos históricos con tarjeta, el Camaro Super Sport Pro Street, con llantas de goma, carrocería en metal. Mira más que hermoso, un Corvette Stingray del 79. También para los fanáticos que les gustan los autos clásicos, muscle car y deportivos, el Monte Carlo Super Sport. Y para los fanáticos de los muscle car clásicos, el Pontiac GTO de Judge. Con cofre abatible, llantas de goma, carrocería en metal, Johnny Lightning Muscle Car USA, Authentic Muscle Car Replicas, Science by y Chevrolet Dodge Plymouth. Es decir, son réplicas oficiales licenciadas. El inicio de los Johnny Lightning con un Hemi, con sus llantas en goma, carrocería en metal y fricción. Está genial. Genial el origen de los Johnny Lightning. Es que padre está, qué bonita se ve esta pieza. Un clasicazo, 30 años nada más. Un poquito más, como 33 años, pero está genial. Tiene fricción, llantas de goma y carrocería de metal. Raro como el solo. Cool Pullback
Racing Action. Aquí está. A ver, aquí como dice Super Detailed Bodies. Fíjate cómo dice cuerpo super detallado, chasis en metal. Está genial estas piezas. Y para los fanáticos aquí en México de la Coca-Cola, faltaba más tener un clasicazo, el Chevy Bel Air del 62, con carrocería en metal, llantas de goma, pero dedicado a México, con un portavasos y de la marca Coca-Cola, cuando todavía tenían la corcholata que decía marca registrada. Genial, ¿no? Y ve qué padre. Entonces así pones tu bebida favorita o tu auto en este exhibidor, en este portavasos. Nada más. Y por último te presenté también la camioneta del aniversario de 1940 de las Delivery Product Heritage Texaco Product, con carrocería en metal, llantas de goma y sus llantas en cara blanca, chasis en metal, de la cual solamente se hicieron 2.400 piezas. Millo Exclusive 1940 Ford Delivery Van. Genial, ¿no? Así que ya lo sabes, nos encuentras allá viernes, sábados y domingos en calle Guatabampo y avenida Cuauhtémoc, en la colonia Roma Sur. Dale una checada al catálogo virtual al 55 1012 51 15. Muchas gracias a nuestros amigos que están con nosotros en el servicio informativo y que nos visitan los viernes, sábados y domingos allá a Juguetes Roma en calle Guatabampo y avenida Cuauhtémoc, saliendo del Metro Centro Médico. ¡Claro que sí! ¿Cuál es la mejor manera de tener una super colección? Añádele más piezas. Gracias por sintonizar el servicio informativo de Juguetes Roma, Master Collector.